O le tusia le perofeta o Malaki. O le mata upu mua. O le awa inga o na o taulanga leanga. O le avenga o le afionga Yehova ya Israelu na au mai e Malaki. Ua oua lo fatu ya te outou. Ua feta lai mai ya Yehova. A ua outou fai mai. Ua e alofa mai ya i mātou ini a. E le uso ea e sau mai Jakopo. Ua feta lai mai ya Yehova. A ua oua lofa ya Jakopo. Ma ou ino ya e sau. Ua faia fo i a u o na maunga ma mea tu ufua. Ua faia fo ilo na tofi ma fale i mea ngau ngau. Ua fai mai e toma. Ua fatafuna ina i mātou. Ai mātou te toe faia fale ua masofa sofa. O le melea. O lo fa peo na feta lai mai ai o Yehova o au. La tou te faia a o au. O te le petia. E ta ua i la tou. O le lau ele o e a mio le anga. Ma le nu e to asa i ai Yehova e wha vavau. E va aifo i ai o outou lava mata. O na outou wha apea ilea. Ia vi ia Yehova mai le lau ele o Israelu. E ava le atali ilo na tamaa. E ava fo ile au na ilo na li. A fai o au o le tamaa. O i fea ni o uava. A fai o au o le ali. O i fea lo umata utia. Ua feta lai mai ai Yehova o au ya te outou fai taulanga o e ino ilo wingoa. Au outou fai mai. Ua mātou ino ilo usua fai nia. Ua ino ina ua outou au mai o me ai. Ua leanga ila ufata fai taulanga. Au outou fai mai. Ua leanga o e ya te i mātou inia. Ua leanga ina ua outou fai ane. O le lao ai a Yehova. O le mea whaatau waa lava lea. Au tau au maia le mea tau waso e whai mataulanga. E le leanga ea. Au tau au maia le mea pipili ma le mea e mai. E le leanga ea. Se ia watu ia ili ali e pule ia te oe. Pe fia mai ea o ia te oe. Pe talia mai oe e ia. Ua fetalai mai ai Yehova au. O le nei. Iau tau o le antu i luma o le atua ina ia alofa mai o ia te i tātou. Ua tupu mai ia te outou le nei mea. Pena te talia mai ea outou. Ua fetalai mai ai Yehova au. O ai lava so outou, na te puni tia fua fai totoa. Tau te le tafu fua le afi la ufata fai taulanga. E le ai lava so ufia ia te outou. Ua fetalai mai ai Yehova o au. O te le talia fo i se taulanga ai o outou lima. A wae fua mai le mea alua e ai le la. E o le mea alui fuai. E vi i ai lo uingoa inu ese. E au mai a fo i le mea manongi e mu i lo uingoa inu umalava. A toa ma le taulanga le lei. A wae vi i alo uingoa inu ese. Ua fetalai mai ai Yehova o au. A o outou. Ua outou wha leanga ina ai. Ina ua outou whaiane. Ua leanga le la o aia Yehova. Mona fua. O ana mea e ai lea. O le mea whaatau waalava. Ua outou whaiane foi. Awe. O le meti ngana wā. Ma outou ino iai. Ua fetalai mai ai Yehova o au. Ua outou au mai a foi le mea ua whaoa. Ma le mea pipili. Ma le mea mai. Ua outou au mai ai ma taulanga. O te talia e le mea ai o outou lima. Ua fetalai mai ai Yehova. A ia whaafanoina le tangata pepelo ua iai le po ailona lafu. A ua tautoa o ia mawhai taulanga i le ali i le mea leanga. A wao le tupu sili lava au. Ua fetalai mai ai Yehova o au. E matautia lava lo uingoa inu ese.